abhidhammatthasaṅgahaṃ sammāsambuddhamātulaṃ sasatthamaggānuttamaṃ abhiññettiyabhesajjaṃ abhidhammatthasaṅgahaṃ paramatthatho puttakā tathā vuttābhidhammattha catutthe paramatthataṃ cittaṃ cetasikaṃ rūpaṃ nibbānamite sabbattha cittapariyāyaṃ bhummibhedā ca tathā cittaṃ dvacatubbidhaṃ hoti kāmāvacaraṃ rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ lokuttaraṃ cittaṃ akusalacittappīṇo lobhamūlacittappīṇo tathā katamaṃ kāmāvacaraṃ somanassa sahagataṃ diṭṭhigatāsampayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikaṃ somanassa sahagataṃ diṭṭhigatāsampayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikaṃ upekkhāsahagataṃ diṭṭhigatāsampayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikaṃ upekkhāsahagataṃ diṭṭhigatāvippayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekantaṃ imāni aṭṭhapi lobhasahagatacittaṃ niyamya dosamūlacittappīṇo domanassasahagataṃ paṭighasampayuttaṃ asaṅkhārikaṃ sasaṅkhārikamekantaṃ imāni dvepi paṭighasampayuttacittaṃ niyamya mohamūlacittappīṇo upekkhāsahagataṃ vicikicchāsampayuttamekaṃ upekkhāsahagataṃ uddhaccasampayuttamekantaṃ imāni dvepi mohacittaṃ niyamya nikuṃ. Iccevaṃ sabbathāpi dvādasa kusalacittaṃ samattāni saṅgahakkhethā aṭṭhate lobhamūlāni dosamūlāni ca dvete mohamūlāni ca dvete dvādasa kusalā seyyaṃ ahetukacittappīṇo akusalavipākacittappīṇo upekkhāsahagataṃ cakkhuviññāṇaṃ viññāṇaṃ ghānaviññāṇaṃ jivhāviññāṇaṃ dukkhasahagataṃ kāyaviññāṇaṃ upekkhāsahagataṃ sampaticchannacittaṃ upekkhāsahagataṃ santiranacittaṃ cetaṃ imāni sattapi akusalavipākacittaṃ niyamya ahetukakusalavipākacittappīṇo upekkhāsahagataṃ kusalavipākaṃ cakkhuviññāṇaṃ tathā sotaviññāṇaṃ ghānaviññāṇaṃ jivhāviññāṇaṃ sahagataṃ kāyaviññāṇaṃ upekkhāsahagataṃ sampaticchannacittaṃ sahagataṃ, santiranacittaṃ upekkhāsahagataṃ, santiranacittaṃ citte imāni aṭṭha Kakiriyā 13 ដួង upekkhāsahagataṃ, pañcavīryavācanacittaṃ, tathā manovīryavācanacittaṃ, upekkhāsahagataṃ, samaṇasahagataṃ, asetupaṭighātaṃ citte imāni pemete ahetukakiriyā cittāni niyyāniko iccevaṃ sabbatthāpe aṭṭhārasahetukā cittāni sammattāni saṅgahakkhā satta kusalapakāni puññapakāni aṭṭhādi kiriyā cittāni tenete aṭṭhārasa ahetukā sobhanacittā 19 ឬ 91 ដួង pāpahetukā muttāni te vuccare. Ekonasaṭṭhi cittāni adhikanavuṭṭhipevī kāmāvacarasobhanacitta 24 ដួង mahakusalacitta 8 ដួង somanasasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ somanasasahagataṃ payuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ upekkhāsahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ upekkhāsahagataṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ imāni aṭṭha pe sa cittāni niyyāniko mahāvipākacitta 8 ដួង somanasasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ somanasasahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ upekkhāsahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ kamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ upekkhāsahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ te imāni aṭṭha pe sahetukā kāmāvacaravipākacittāni niyyāniko mahākiriyācitta 8 ដួង somanasasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ sasaṅkhārikamekaṃ somanasasahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ upekkhāsahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ upekkhāsahagataṃ ñāṇavippayuttaṃ asaṅkhārikamekaṃ sasaṅkhārikamekaṃ te imāni aṭṭha pe sahetukā kāmāvacarakiriyācittāni niyyāniko iccevaṃ catuvīsatiṃ sahetukā kāmāvacarākusalavipākakiriyā cittānisamatthāni saṅgahakittā vedanaññaṇasaṅkhārā bhedena catuvīsatiṃ sahetukāmāvacaraṃ puññapākakiriyamattā saṅgahakittā สำแดง kāmāvacarā 75 ดวง kāme tevīsapakkāniṃ puññāpuññāni vīsatiṃ ekādasa kiriyācittiṃ catūpaññāsasampattā.